Hoi ani khapangni takhuk tei bukhuk song tei joto ani kwkwi mwnai song tei joto ani mare kiching songrok, puilano norokno Technical Official YouTube channel o jotono no lamsogo. Ani khapangni friends song tei ani joto rangchakni takhuk tei bukhuk song tei joto ani kwkwi mwnai songrokno ang kaisa o video ni bisingtwi norokno tam hwnai kaisa kok sanani belai kheno muchungkha. Tei omoni bagwi se chikonsa video ang norokni bagwi tini ang swnamwi tubui phaio. Tinini o video ang norokni bagwi tamni bagwi hotatsa swnamwi tubui phaikha hinkhe, norok hoito sai manbai khna he da ani friends song tei ani rangchakni takhuk tei bukhuk song tei joto Tripura hasteo tongnai ani kwkwi mwnai songrok norok jotono sai mankhna. Kaisa chwng update mankha social media o. Khoroksa bukhuk, bini bumung wngkha Sunita Debbarma. Bo yakung sogwi belai kheno tam hwnai hamya kwlaijak tei belai kheno serious wngwi tongkha hwnwi chwng social media ni bisingtwi kaisa khobor mankha. Hwnkhe bo o jaga o tamni saka bini nokni bororok tei a jagani lukurok tamni saka bono kisisa chuba laijadi hinwi sao. Ani khapangni friends song tei joto ani rangchakni takhuk tei bukhuk song je joto kwkwi mwnai song phaidi. Chwng tabuk kisisa o video ni mangpili no phaidi, nailai naino tei tamo tamo chubachu borok sankha tei o Sunita Debbarmani bini je sori sak sori hamya wngmani amo bomo hai phaidi chwng kisisa o video ni bisingtwi sawi manlaiano. Hakhe norok nai tongdi o video no puilani simi paithak jora video no skip ta khaidi, norok continue nai tongbaijadi. Okay, phaidi chwng borokni o video ni mangpili no kisisa phaidi tabuk nailai naino. Borok aro tam hwnwi chubachu sankha. Yakung sogwi nogono thongorok kwlai tongnani nangkha. Sunita Bala Debbarma mungwi belaino khairok susuk. Khwnaui tongwi manlailiya bubagrani sengkrak tei sengkrakjwk song. Boni nukhungo thangwi kaham hamya kok salaimani yagulo je yak chuktibo chubachu yapharlaikha. Chubanairok wngkha Tolaini Zonal Chairman Premlal Molsongno khobwi TWF ni Taposi Debbarma tei akosong. Tei je nuknairok, kha gwnang maya gwnang lukurok tongnairok, norok mansak khoksa khoknwi ba khokba jeswk mansak norok kisa borokno chubadi hinwi ang jotoni thani koimung. Belai kheno serious condition je yakungrok sokjak, mane bwkha siriyogo, omo hai wngkhe bini je serious jeta nukmani. Belai kheno kha khamo chini Tiprasarok omo hai khe tongkha aswk din balogwi. Hinkhe ani khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk song tei joto Tripura hasteo tongnai ani kwkwi mwnai song tei joto Tripura hasteni ani khapangni friends song. Ang tini o video ni bisingtwino kisisa sanani muchungo. Chwng jodino chwng Tiprasa bukung bara wngwi tongkha hinkhe, chwng jodino chwng Kokborok sanai wngwi tongkha hinkhe, chwng jodino chwng Tiprasani bongso wngwi tongkha hinkhe, ani khapangni friends song tei Tripura hasteni joto rangchakni takhuk tei bukhuk song tei joto kwkwi mwnai song, sikla sikli joto lekha pora khai tongnairok ba lekha pora khaiya samung humung joto buini haba huba o samung khai tongnairokno ang sanani muchungo. Phaidi, chwng chubalainani nango, hai diba? Ani khapangni friends song tei joto mapha takhuk tei bukhuk song. Chwng chubalaimani bisingtwi se chini o dopha kuchugo kai manai, ha? Chwng torwi manai, chwng logwi manai. O jorao chwng nini tei ani hinwi. Ang bono chubaya, bo ano tamo rimanai? Ang bono naiya, bo ano nada naino? Omtwirok hinwi chwng jotoni khao o jorao chwng tabuk uansuk laiwi, babi laiwi, omtwi khe chwng tongkha hinkhe, please, ang norokno koijao, o uansukmarok, o je babimarokno bebakno norwi khibidi. O uansukma hamyarok amo bebakno chini dophano komornani uansukmung se abo. Ani khapangni friends rok, norok o video no nai tongkha hinkhe, please, chini bukhuk o jaga chwng khnakha, ha, video ni bisingtwi chwng saimankha, bini yakung belaino serious, belaino sogwi klai tongkha hinwi chwng khnakha. Phaidi, chwng sudu khunju bai khnama simiya, oro to chwng kunu video bongni contact number hai khe ba kunu account rokni number rok to chwng manya hai diba? Hingkai borok social media o riwi phu manano, kintu phiya oro to chwng manya hai diba? Hingke phaidi, chwng obono phaidi, chwng jotono chuba laiano, joto pare, khoksa phung thung, khongnwi phano wng thung. Phaidi, chwng o chubachu, o help, bono bo chubao, bono bo tisao, bono bo naio, omo hai tongmung se chwng swrwng laiano. Biyang biyang danda pinda, bulai toklai, bono sabo sejai man, bono sabo naisilai man, bono buphuru bui man, bono buphuru swprak man, omtwi uansukmungrokno bebakno khibdi ani Tiprasa dopharok. Amo ekdom chaya chini Tiprasa dophani bisingo. Chwng chubalainani nango, chwng hamjaklainani nango, khairokmani tongna nango. Omo twi khai chini bisingo kuchugo kakha hai se alka dopharok chwngno jephuru phano khisigwi manglak, dagarwi manglak, norwi manglak. Phaidi, aboni bagwino ang tini norokno ani o video ni bisingtwino sanani muchungo. O bukhuk Sumita Debbarma, bo khoroksa belaino serious bini sak sori. Bobo o hayung sakao, ha, nwng hai ang hai kwthang tongna muchung khuna, ha, tei kisa jora tongna muchung khuna. Phiyaba chwng saimanya bini nuk nukhungo bwswk rang puisa crisis tong. Hwnkhe aboni bagwi phaidi, nini phuru bo, ani phuru bo chwng obo hai kheno chuba lainai. Jephuru nini sago tekto phai sok baio, o jorao chwng sai mano ani tekto bwswk khe tor tong, bui sai manya. Tabuk bini tekto bwswk wngwi tong khna, abo bo se sai mano. Nwng hoito nwng sai manya, nini yakungo kwsa kwrwi, nwng tongthogwi tong mano, khusi khai tong mano. Omtwi ya ani khapangni friends song, ani Tripura hasteni joto takhuk tei bukhuk song. Omtwirok hamya sitra chini bisingo uansuk laimarok bebakno abo chaya. Chwng chuba lainani nango, abo se jotoni kotor kuk, abo se help. Abo se belai chini Tipra dophani bisingo belaino important chuba laimani. Obo se norok kaham khe muitu narwkdi. Kuno hidik sidik o jagani podre pod na rokom omtwirokno ekdom immediately stop khaidi. Omorok ekdom wngya. Hwnkhe phaidi, chwng khwnai mankha hai da, chwng o video ni bisingtwi chwng sai mankha, bukhuk Sunita Debbarma. Norok jotono joto pare kisisa phano bono chuba hordi, bono khairok hordi, bono hamjak hordi. Kebo nini ani, kebo hai irai, omtwirok ta uansuk laidi. Chwng phaidi, chwng jotono pal baksa chwng chuba laiano, ha, hamjak laiano, khairok laiano. Omo se chini character, omo se chini tongdal. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, tini ang norokno o video ni bisingtwino bini o khairokma singsa no khwnawi ang bo bwkha tongthokya tini o video chikonsa phano ma swnamkha ani khapangni joto takhuk tei bukhuksong. Hwnkhe aswkno hambai norok je bini chubachu nang tongma jorao norok chuba hordi, joto pare chuba hordi. Ang mwswk riwano, nwng mwswk ridi, ang mwswk rikha, omtwi ya, khapangni takhuk tei bukhuksong, nwng mankha 1 taka phano dai hodi, 2 taka phano dai hodi, ha? Omo se kaisa chini dophani bisingo o chuba laima se belai no important, jotoni slai important. O chuba laimani sara kichu kwrwi chini ha sakao tongnani loknani. Ha, omo se kaisa muitu narakdi norok. Phaidi abo thaka hwnkhe, tei kaisa hwnkhe, omo hwnkhe chini bukhuk Sukla Jamatia, bo ano comment khaikhorkha, "Dara, ani channel kaisa tongo, kisa help khaidi," sao. Hwnkhe norok video ni screen o nuk tongkhna bini channel ni bumung, norok bono kisa help khaidi, bini channel 2023 o bo open khaimani, bini channel no bo torwi maya wng tongkha. Hwnkhe ani khapangni friends song, norok o video no nai tong hwnkhe ani Tiprasa takhuk tei bukhuksong, chini bukhuk Sukla Jamatia, bini channel no norok subscribe khai ridi. Ang iko video ni screen o rijak tongo. O channel no norok tini simi no je o video no nai tongnai ani khapangni friends wngthung, mwnai kwkwi song wngthung, tei joto okra chakra rok wngthung, norok bini channel no norok subscribe khai ribaidi. Hwnkhe abo thangkha do, tei kaisa hwnkhe reaction channel. Tei kaisa hwnkhe reaction channel. Omono bo norok subscribe khai di. Ang iko video ni screen o o channel ni bumung link ri rikha, norok o channel no bo subscribe khai ribaidi ani khapangni friends song tei mare kiching song, joto ani kwkwi mwnai song, norok borokni channel no kisa subscribe khai ribaidi. Tamni hinba ang thaijiko norokno saipaikha, chwng chuba laina nango, chwng help khaina nango, hai diba? Chwng kiching chwng chuba laiya hinkhe buphuru chwng kuchugo kaimanai ba? Chwng nugo wanjwi rok kwbangma alka dopha rok borokni channel million million kuchugo kajak. Chini Tiprasa vlogger rok kuchugo kaimaya. Chwng kiching chwng se chuba laiya, nasele laio, comment hamya hamya swilaio. Ha? Amtwi rok mangsi chini Tiprasa rokni bwkhao ekdom bitterness. Amtwi rok ta wngbaijadi ani khapangni friends song tei ani kwkwi mwnai song rok. Obo belai no chaya. Hwnkhe norok oro khna khna, chini bukhuk Sukla Jamatia, bini channel no norok subscribe khai ridi. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe reaction channel, bini channel no bo norok subscribe khai ribaidi ani khapangni friends song tei ani joto viewers rok, ani joto subscriber rok, norok please bongni channel no subscribe khai ribaijadi. Hwnkhe tini ni video amswkno wngsitung ani khapangni mare kiching song. Kwtal video norok bo haino hai malai phinai. Jotono no hambai, jotono kaham kwrwng tongbaijadi. Tiprasa ayuk lokthung. Thaka do friends song. Bye.